Funeka siyazi into uba sinoThixo ngumakhoba uyakhawuleza. Amen. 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 So yonke into obucinga uba wena uyazi. Amen. Yazi kuze namhlanje. If awukayazi le nto ucinga uba awuyazi, ubothatha iBhayibhile yakho ufike ujonge ngemeko uyibonayo uba ayizange yenzeka naphi eBhayibhileni. Amen. Amen. Yona ke ndafuna iBhayibhile yathi iBhayibhile into eyahla kwiTestamente endala okanye kumaHebhere yehlela into yoba thina abantu baleTestamente entsha sifunde kulaa nto yehlela abaya. Amen. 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 Athi uPawulos yathi iNkosi yakuba isiqhekezile isonka yathi qhekezana nani yabo uyayibalisa uthi yathi iNkosi Amen. qhekezana nesonka Amen. sezanani wayo Amen. uyayibalisa. Amen. That means laa nto isenziwa nguYesu ngokuya yenziwa nguye ngoku. Amen. Uthi inxenye yamaSirayeli yathi waca waca emhlaba because yamdingela uThixo. Amen. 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 Uthi loo nto yenziwe into yoba thina singamdingeli uThixo sikwazi uba ngula straight simazi esihamba naye. Amen. AbaSirayeli bona athi a-a abangcwaba bekhona eYiputa. Awayazi uba amaSirayeli fanele uba angafi kwa ukufa. Amen. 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 Asilile ihlanga ngoba liyafa. Hallelujah. Amen. We are not born to die. Hallelujah. Amen. That is why the Bible says sinobomi obungunaphakade. Amen. Bomi abupheli. Amen. Noba sewuthi ufile uyaphila. Amen. Unobomi obungunaphakade. Amen. Ngenye ilanga iBhayibhile sasithetha nochumane apha enkonzweni. Amen. Amen. Kodwa mna sishumayela kuthanda bona. Amen. Amen. Xa ithetha ndingizela apha enkonzweni sayidala lapha. Silicebise. Amen. Amen. Sasithetha abantu ochumane apha enkonzweni. Amen. Amen. Kodwa yathatha enye ivesi. Yatha vesi leya. Kukhona abantu abaphakathi kwethu abangazude balale ukufa Amen. ingekagwetywa. Amen. That means akukho nto ecawa ngoku umntu ujonge phi ekufeni. Amen. Ngoba uzawuthi ujonge ekufeni sekubuye Yesu. Amen. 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 Kuphi ukufa? Akukho. Amen. Sokhala intulongo uthini wenziwa kumila kumbi. Amen. Usuku lezo mpahla uzibone sewunxibe izambatho uzibone sewunamaphiko uhlangabezane naphi esibhakabhakeni. Amen. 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 Ekugqibeleni uzawulunga. Amen. Ekugqibeleni uThixo uzoma phezu komhlaba. Amen. Amen. Ekugqibeleni kuzoma yena kwakristu Sathane. Amen. Ngoba iBhayibhile ithi amadolo asenza ugobo katheni kasibiza igama Amen. igama likaYesu. Amen. Ekugqibeleni kuzoma uYesu. Amen. Akuzugqibela uSathane kogqibela abantu uYesu. Nebefemeli yakho yaboba nguSathane owenza le nto akuzugqibela yena kogqibela bani uYesu. As long as wena ukhona usiza kuYesu, uYesu naye uzawuza kuwe. Amen. As long as uphosa umthandazo uthumela kuye, iimpendulo zizawuza kuwe. Amen. Ngoba awuzugqibela abantu uSathane. Sata. Amen. Agqibela uthini? Amen. That is why izwi lakho lithi ngu-Alpha ungu-Omega lithi uthi ukhona phaya ekuqaleni abesekhona phi esekugqibeleni. Amen. Noba aba phakathi kwenzeka ntoni nguSathane ekulinga akuzugqibela abantu uSathane. Sathane. Kokugqibela abantu uYesu. Yes. Amen. Asingobakhe uSathane noba ngenza ntoni. Amen. SingabakaYesu. Amen. Abemhlabeni singamantwentu. Amen. That is why uyofumaniseka uba ngeli xesha kuyakhethwa kwiinto zasekuhlaleni. Amen. Kude kuyaqeshwa abo xa sebahlala bahlala abo utsike qho. Amen. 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 Ungenxa awungowalapho. Amen. USathane uyakuqabukela Amen. ngoba unephawu elibhalwe kuba wena ugqotyile. Amen. Wena ngowasezulwini. Amen. USathane uyayala loo nto leyo. Amen. That is why sekuze umsebenzi awuphephisi uba mawugwegweleze kuwe. Amen. Uyakwazi uba wena unazo zonke izinto ngabani ngoYesu. That is why noba kuvimbile umsebenzi awusokolile iba ngabo abanqoza kwam ocelikile. Amen. Oqinisekile. Amen. Bavimba umsebenzi zona. Amen. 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 Akunokhutha amazinga kakuthi kasibhedongo amazikatheni la. Amen. Kasibhedongo rhalenza ubethela ngawo phana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Qida mama. Amen. Amen. Awudlulela phandle because uvinjwe umsebenzi wokuthayela itoilet. Amen. Amen. Uzoba nezinto ogida abantu bathe uyathayela umsebenzi. Amen. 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 Ngoba uyayazi inkosi yakho. Amen. Nenkosi yakho iyakwazi. Amen. Selivale iBhayibhile ziyamazi umalusi izimvu zakhe. Amen. Haleluya. Amen. Naye umalusi theni uyazazi Izimvu zakhe. Amen. Uyazwana. Amen. Haleluya. Amen. Lawo mazwi Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Ulazi ilizwi lakhe. Amen. Ngoba nawe Yesu uyalazi ntoni ilizwi lakhe. Amen. Oko wava ilizwi lamama ngethanda phambi koEli Amen. ebebezeza umlomo abazali becinga unxilile ethethe engavakaliyo. That means yelapho izitheni iyalazi. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Sawuthandazana. Amen. Uthi kwaze ndazise Amen. iindlela zakhe. Amen. Uthi ndazise neenqaba zakho. Amen. Uthi ndazise neemfihlelo zakho. Amen. Uthi Yehova ndazise ubume bakho. Amen. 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 Uthi ndazise lezi zinto zike zindinqabele ndicinga uba ndizazi. Amen. Ngoba enye iBhayibhile ndinqule ze ndikuxelele izinto theni ongazaziyo. Amen. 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 Sebenzisa lo mthandazo. Amen. Enzela xa kufika umtyholi and ihenge. Amen. Uthi ndiyayazi into wam ndikubomi. Amen. Kukho abantu tata namhlanje abazixhomileyo. Awukho neleta ebhaliweyo. Amen. Awaziyo. Amen. Awaziyo. Amen. Uhletyela ngusathana fondisa ububhala leta abazixhome ekhaya. Amen. Le nxa ukuyo zixhome. Amen. Axhome nayo. Amen. Ngenxa bengayazi uba ndinobomi obungunaphakade. Amen. Ngenxa bengayazi uba ndinakukubalekela kubantu kuye ngokuthe yonke imithwalo mayityiwe inikwe yena ukusikhathalela. Amen. Kwa amaxhala ethu masakhona kutheni usikhathalela. Akayazi umntu azixhome. Amen. Awunyonga phaa esitishini ngasetreyinini azitshayise ngetreyini. Amen. Akayazi. Amen. Omnye divorce pha. Amen. Asuka nomfazi wakhe ngoba uba akayazi uba uthini ukuthi akayifuni intoni idivorce. Amen. Suka kanti. Amen. Utheni akayazi. Ayazi. Amen. Omnye qoba wayekudala athandaza angayazi uba kuyekwa. Amen. Thandaza ayeke uthandaza Amen. udala ndiyekile ngoku. Amen. Hamba osela ngohlala phaya. Ulibele ukuthi athandaza oko. Amen. Yini babile ngaphezu kwe-hour athandaza aninzi enangakwazi ukulinda. Amen. Akalinde noba i-hour iyi-one yena uthandaza i-5 minutes. Amen. Hayi, Amen. uthandaza iminyaka mininzi. Amen. Usathane uyamhlebela uba makayeke. Amen. Akayanga nokozongathandaza. Nangamthonye makathandaze uba awuyekwa uthandaza. Kwa uYesu wayenguThixo osemhlabeni. Kodwa etheni? Wethandaza. Amen. Eyazi uba emthandazweni ayaqhatheka abatheni. Amen. Emthandazweni iyaphenduleka imithandazo. Amen. Emthandazweni ziyabuya iimpendulo. Amen. Masifaniselezana. Sathanazana. Bathi amen. Amen. Bathi amen. Amen. Ngegama kaYesu. Igama kaYesu. Ngegama kaYesu. Igama kaYesu. Iyathandaza. Ngiyathandaza. Yehova. Yehova. Ngegama kaYesu. Ngegama kaYesu. Ndiyakucela. Ndiyakucela. Ndinika ulwazi. Ulwazi. Ndinika.